para travelers. Jumpa lagi dengan channel Ayura Ayuri. Saat ini kita masih berada di Fort Rotterdam. Namun kali ini kita akan mengunjungi Museum Lagaligo yang juga merupakan destinasi wisata bersejarah yang ada di kota Makassar. Museum ini berada di Benteng Rotterdam, Makassar. Nah, saat berkunjung ke Fort Rotterdam, maka tak lengkap rasanya kalau tidak mengunjungi museum ini. Museum ini dulunya dikenal dengan nama Museum Celebes, yang didirikan oleh pemerintah Hindia Belanda pada tahun 1938. Museum ini kemudian berganti nama Museum Lagaligo pada tahun 1970. Tahu nggak, pemberian nama Lagaligo ini tidak terlepas dari usulan seorang seniman yang diambil dari nama salah satu putra Saweri Gading Opunaware yang merupakan tokoh masyhur dalam mitologi Bugis. Nama Lagaligo ini merupakan karya sastra klasik Bugis yang terpanjang di dunia, yang melebihi Mahabharata dari India dan karya Homerus dari Yunani. Wah, luar biasa ya. Sebagai masyarakat Indonesia, khususnya Sulawesi Selatan, seharusnya bangga dan bersyukur dengan hal ini. Saat berkunjung ke museum ini, kalian akan melihat jenis teknologi, kesenian, peralatan hidup yang digunakan oleh suku yang ada di Sulawesi Selatan pada zaman dulu, seperti alat bercocok tanam, alat musik, perahu pinisi, alat transportasi, dan lain-lain. Tidak hanya itu, di museum ini kalian juga akan menemukan berbagai benda-benda bersejarah seperti benda peninggalan kerajaan-kerajaan yang ada di Sulawesi Selatan, yaitu replika mahkota Raja Goa dan berbagai senjata tradisional yang digunakan pada saat revolusi kemerdekaan. Dan masih banyak loh koleksi benda-benda lainnya. Gimana para travelers? Menarik ya? Yang pastinya mengunjungi Museum Lagaligo ini tidak hanya menyenangkan, tapi juga kalian akan mengenal sejarah dan kasana budaya masyarakat Sulawesi Selatan. Oke, para travelers, penjelasan benda-benda koleksi museum ini tidak terlalu komprehensif ya. Kalau kalian masih penasaran, silakan mengunjungi museum ini. Terima kasih telah menonton video ini dan tunggu video selanjutnya. Jangan lupa like, share, dan subscribe.